तौरीब सिचुएशन सिदा अखोइसु विथ कैमरा का लोनना अखोइसु चंगसलिब खोंजंग सिदा लान सिदा चंगसलम थोएना इन खंजै अदर मसी याम चुंबा राइट टाइम ने हाइजगे मरमदि इंडिया इंडिपेंडेंस तानबा मतमदा रविंद्रनाथ टैगोर होय बंकिम चंद्र होय मोसिना कोलोंगी मतेंगना इंडिपेंडेंट फंगनब होनबदा याम चावबा शेयर तौगी अदर नोमै पाइबा ngakतना लानसी मायोगनगदब नते अखोइगिसु कैमरा की थ्रू दगी मयामदा खंगनबा अवेयरनेस पीबा मिनिस्टर ओइरिङै पावर लेरिङैदा लेपाक निंबगी वांगांबा अथौबसिंग निसिंग निमित्ता लैसु कलगा पेंथोक्तुन लेगदब मिनिस्टर दो ऐदि नते आइना मिनिस्टर ओइरिङैदि इरमदम सिगे उफुल मरि औफोमनबे सारगी वाखलोल पुनमक आई खंजै सा पुनमक आइनो फनब सिनजगे सा ngamnaba lanphamsida aisu ngamdaba yade haibagi aduguma tingthokpa mayam corporation pisan laga aikhoigi ngamnaba lanphamse namjabane Superba. Yang biru nu yare ba. Yang iki droga. Yare yang biru nu mi. Ya mi henindra bana tro. Yang biru nu yare. Oi. Tim pumnamak aidi masida yaubiri ba actors sing duga camera gi makeup ki music ki punamak sina lala se khoi na ngamda ba yadi haibagi mayamna nongmai kapaga lan thengnari ba leipa ngak ibado adugi wakhal du अखोई की थमोद फावर कांद ngamnaba lanfamse naminabani madugi yaana mayek senglaba khudam amadi aigi marup nanauk sagon mang sing asi aikogi location asida lakpada akoi team maraksida nanauk sagon mang lakpiri basini nanauk sagon mang na aikogi film asigi singer Tamo Rajendro aduga akogi Rocky amasung Pusparani se unaruraga hojina nausi akogi Pusparani na isagi vocal se hangadore aduna somda sigi thorang leire hadana itaw nauna chenbirakpani ibunga masa ningthem pisakpu ningthau phambal ka hankhibi kumudini maharani gumbi mamado aidi oramoyana khanbro ima pacha masa thon aine mamane ima ima ayam kiye imala asdi isa kaisu doro nai khogi film mama ngamnaba lanfamse namjabada ai team na support to biriba production team na support to biriba imong manung na support to biriba punamakse pungda thamoida nungai ba ma phawi leon aina nangi na phomda thamkiba thajabadi ai manganingdi thajaba nangna aigi phomda thamkiba thajaba Seeing Thazabase Miku Kuding Aina Jikshana Thamle Thazabase Aidi Tawaini Haju film si yengun kanda asum maran si karino koi lengak na kari paikali lengak na kari felore lengak te kari tohningi haiban na sing bashe hari ba khoi film singa mayam da mit mai pang na ba tobo ina namjabani film se kaidune karamte bibility se karigino ita khungak pai khoina bo kadai dagi bipi no ai khoi ni male ba ngai sidi thamoi sidagi thawai sin ngak pani to